di fruts. Cemût staiso? Ce? Ce soi jo daûr a fâ? La sere, prime che il soreli al ledi a mont, mi plâs tant cjalâ i nûi e viodi ce forme che a àn. Lait ancje vualtris sul barcon o tal zardin. Vêso mai viodût nûi che a àn formis particolârs? Par esempli, cjalait chel nûl là jù. Sì, chel cu la forme di triangul. Ce someial? A mi mi pâr che al vedi la forme di un bon coni. Oh, e chei trê nûi là jù? A àn la forme di cercli. Un coni, doi, trê cercli. Al pâr cuasi che a vedin la forme di trê balutis di gjelât. E chel là jù insom, chel che al à la forme cuasi di un ovâl. A mi mi pâr che al somedi a une grande sbrume di zucar. Oh, Marie Sante, o ai lis alucinazions! Forsite par colpe de fam. Oh, ce gole che mi è vignude di un bon dolçut. Oh. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, lame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman. Mandi Daria, o soi Eva. Ce divertiment cuant che tu sês stade a Listize a zuiâ cun nô fruts ae fieste dal paîs. O speri di tornâ a vioditi. Ti mandi ancje il gno disen che o ai fat in chê dì. Graciis, Eva, ce biel disen che tu mi âs fat. Sì, al è stât bielissim, mi soi divertide ancje jo a zuiâ cun vualtris. Ma prime di tornâ tal vuestri paîs, zuìn insiemi, ancje se a distance in chest moment. Zuìn a cjate l'ogjet cun formis gjeometrichis che o vin ator di nô. Scomencìn prime cul cercli. Il cercli al è une forme plane che al à la forme di un taront. Benon, cumò fruts o vês 10 seconts par cjatâ dentri de mê cusine cualchi ogjet che al vedi la forme di cercli. Sêso pronts? Vie! I ogjets che a vevin la forme di un cercli a jerin l'orloi, disêt cun me, orloi. Brâfs! Un altri ogjet che al à la forme di un cercli al è il plat. Disêt cun me, il plat. Plat. Brâfs! E cumò? Viodìn se o sês bogns di cjatâ altris cerclis ca dentri. A som in tancj, eh? No ju cjataiso? I cerclis ca dentri a son i puà de mê maute. Ju veviso cjatâts? Brâfs! Passìn cumò al cuadrât. Il cuadrât al è une forme gjeometriche che e à cuatri lâts e cuatri cjantons compagns. Cumò si cjatìn tal gno camarin. Provait in 20 seconts a cjatâ ogjets che a àn la forme di un cuadrât. Pronts? Vie! I ogjets che a vevin la forme di un cuadrât a jerin trê. Un, il barcon. Tornait a dî cun me: il barcon. Brâfs. Un altri ogjet a forme di cuadrât al jere il biscot. Provait a dî cun me: il biscot. Brâfs. L'ultin ogjet a forme di cuadrât e jere la fete di pan. Vêso cjatât ducj? Brâfs! Cumò, fruts, dentri tal gno tinel us conti ce che al è il retangul. Il retangul al è une forme gjeometriche che e à cuatri lâts compagns a doi a doi. Provait a cjatâ tal gno tinel trê ogjets che a àn la forme di un retangul. Pronts? Vie! I ogjets che a àn la forme di un retangul dentri tal gno tinel a son trê. Un, il cussin. Disêt cun me: il cussin. Brâfs. Po dopo? E je dongje di me. Brâfs! La television. Provait a dîlu cun me. La television. E un altri cuâl isal, secont voaltris? Ce? Sì, il cuadri. Chel là jù si clame cuadri e si scrîf cu la letare C e no cu la Q come par talian. Fruts, o soi tornade in cusine e ca us conti alc dal triangul. Il triangul e je une forme gjeometriche che e à trê lâts. Volêso provâ a cirî dentri ta cheste stanzie cualchi ogjet che al à la forme di triangul? Pronts? Vie! I ogjets che a àn la forme di triangul ca dentri a son: un, la fete di formadi Montâs. Po dopo, ce viodêso? La fete di pize, sigûr, brâfs! Ma no ju vês cjatâts ducj. Son dongje di me. Altris doi triangui jo viôt su lis orelis dal gjat. Fruts, a esistin ancje tantis altris formis, come par esempli l'otagon, l'esagon, il pentagon. Ma di chestis us fevelarai une altre volte. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ, ta chestis imagjins, almancul cuatri ogjets a forme di cercli in 15 seconts. Sêso pronts? Vie! Ta chestis imagjins, i ogjets a forme di cercli a jerin i doi mapemonts, un te imagjin in alt a man çampe e chel altri te imagjin in bas a man drete. L'orloi, te seconde imagjin in alt a man drete, la balute e i tapêts. Cirît cumò in 10 seconts cuatri ogjets a forme di retangul. Cuatri ogjets a forme di retangul a jerin l'armâr, i barcons, la puarte, la scansie. Cumò provait a cjatâ in 7 seconts une bale che si le cjate in trê imagjins. Pronts? Vie! La bale compagne in trê imagjins e je te seconde, te tierce e inte cuarte imagjin. E je cheste, sì! Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Claps. Progjet di valorizazion de lenghe furlane, diret ai fruts e realizât cun lôr. Fat dai fruts des scuelis di Aquilee, Flumisel e Vile Visintine. I claps a son pardut. Tu ju cjatis tai cjamps o tai glereâls dai flums. A voltis a rodolin jù da lis montagnis. A son di formis diviersis. A 'nd è di grancj e di piçui. Cu lis riis di un colôr o doi colôrs. Cui puntins o cu lis busis. Cui claps une volte si fasevin sui mûrs, i mûrs des cjasis e dai paîs. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Fâ fieste. Di vuê indenant o fasarìn la pâs. Ce dîstu, cocâl? Va ben, acuile, vonde barufis. Ce ben, par fâ fieste o podaressin fâ une gjite in mont. O une gjite al mâr. Barufâ. Acuile e cocâl a àn tornât a barufâ. Lu sai, chei doi a àn un caratarat. Âstu ideis par che a ledin d'acuardi? Forsit a àn alc in comun, ma ancjemò no lu san. Ma se a van indenant cussì, a tornin a barufâ. Oh. Vigji, sâstu che i ogjets che o vin ator di nô a àn une forme gjeometriche, sì. Par esempli, a cjase mê a son ogjets che a àn la forme di triangul, come par esempli la fete di pize o la fete di formadi montâs. Po dopo a son ancje ogjets che a puedin vê une forme di retangul, sì, come la television o il cussin. A puedin vê la forme di un cuadrât, come il barcon, opûr come la fete di pan o di un biscot. Ce gole! Opûr a son ogjets che a puedin vê ancje la forme di cercli, sì, come la lune, sì, brâf, o il soreli. Sì, ma no sta ridi. E je vere, e je propite cussì. Par esempli, ce forme puedino vê lis tôs orelis? Eh, fruts? Ce vêso dite? Sì, o sês stâts benon atents. A àn la forme di un triangul. E po dopo, par esempli, i toi voi grancj a son doi grancj cerclis e la tô code lungje, lungje, sotile, sotile, al è un lunc ovâl. E la tô panze, ce forme àie, Vigji? Maman, fruts. Vigji, vuê o ai pensât di fâ alc di diferent. Fûr al nevee e jo o soi un tic stufute di stâ sierade in cjase. Oh, no, mo no. No soi stufe di te, Vigji. Ma o ai pensât a une maniere par passâ il timp e gjoldi la zornade. Ma Ti impensistu là che o ai lassât chei gjornâi che no vevi butât vie parcè che o vevi pensât che nus varessin podût coventâ une dì? Ah, beh, ju cjatâts. Ju vevi lassâts inte cantine, Vigji. Mandi Daria. A mi mi plâs tant fâ lavoruts a cjase cu la mame. O soi curiose di viodi ce che tu fasis cu la cjarte dai gjornâi, che ancje nô o 'nd vin cualchidun di podê doprâ. Graciis, maman, Elena. Mandi Elena! E mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sêso pronts par doprâ ce che o vês in cjase intune maniere une vore divertente? O ai pensât di preparâ un zûc di taule che o soi sigure che o sês ducj bogns di zuâ. O zuarìn a memory. Sì, cussì o fasarìn alenament par vê une memorie di fier. Ce che nus covente? Gjornâi, chei dai cuotidians che a lein mame, papà, i nonos. Fuarpis, miôr cu la ponte taronde. Un lapis. La cole. Un cartoncin. Une tace e penarei. Cjoleit il cartoncin e la tace. Fasêt lis cjartis di chest memory. Cul lapis o fasês cerclis ator ator de tace, cussì. Jo o 'nd fasarai vot. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. E cumò vie cu lis fuarpis. O podìn fâ alc ancje par personalizâlis. Jo o fasarai un curisin su ogni cjarte. Cjalait ce bielis che a son lis nestris cjartis. Cumò cjoleit i gjornâi di mame e papà. Lait a cirî tra lis pagjinis imagjins dal stes gjenars par creâ la cubie cu lis cjartis. Par esempli, scarpe cun scarpe, o arbul cun arbul, muse cun muse. Ancje se no àn il stes colôr, nol impuarte, o podês cjatâ une scarpe blu e une scarpe verde. Cuant che o vês cjatât lis figuris, o vês ancje di taiâlis. E cumò, vie cu la nestre ricercje! Fruts, cjalait ce che o ai cjatât! Il cjampanili di Mortean. Lu saveviso che il cjampanili di Mortean al è il plui alt di dute l'Italie, pensait, cun 115 metris di altece. Joi! Cumò che o vin cjatadis lis imagjins, nus covente la cole. Oh, joi, Vigji! Tachìn a incolâ. Stafet. Cun stafet. Femine. Cun femine. Cumò che lis imagjins a son prontis, zirait lis vuestris cjartis, messedait e tachìn a zuâ. Femine. Stafets. No. femine! E femine! Sportîf e stafès. Stafès, ju vevi viodûts prime. Stafès e stafès. Sportîf e sportîf. Mieç di traspuart cun mieç di traspuart. Ce brave, eh? Fruts, ce biel che al è preparâ i nestris zûcs cu lis nestris mans. Ma soredut al è ancjemò plui biel doprâ ce che o vin a cjase, cussì no stracìn nuie. A proposit, se ancje vualtris o fasês il vuestri memory, mandait lis fotografiis al numar di Maman, cussì lu mostrarìn in trasmission. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts ta cheste imagjin il frut e la frute che a pescjin lis stelis? Pronts? Vie! Il frut e la frute che a pescjin lis stelis a son achì. Ju veviso cjatâts? Brâfs! Cumò, sêso bogns di cjatâ la frute che e va sul niçul? La frute che e va sul niçul e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! E il frutin che al sune la ghitare, dulà isal? Velu! Il frut che al sune la ghitare al è achì. Bravonons! Tantis contis a son magjiis, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Lis flabis di Esopo, voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Il leon e la surîs. Un leon al durmive di pape e une surisute, cence bacilâ, i montà parsore e e scomençà a cori sù e jù pe panze. Il leon, cul ghiti, si sveà juste cuant che la surîs e jere dongje de talpe e le gafà. «Sparagnimi», lu preà la surîs, «o savarai ricompensâti». Il leon, plui par ridi che par altri, le lassà lâ. Dîs dopo, il leon no i vignive gran voie di ridi. Al jere colât intune rêt e al berlave di rabie e di dolôr. La surîs e sintì i berlis dal leon e svelte e scomençà a roseâ la rêt fin che e rivà a rompile, e cussì il leon si cjatà libar. «Tu mi âs salvade la vite», i disè il re dai nemâi a la besteute. «Tant par om», i rispuindè chê altre. «Dome che no tu âs parût bon a ridi, che te vite si po vê di bisugne ancje di chei che no si varès mai crodût». Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vêso viodût ce che o stoi fasint? O fâs lens parcè che l'unvier al è dongje. Fâ lens e je une mê grande passion, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E chê di vuê e tache cussì: din don don. La mê amie Nicole mi à dite che e à fat une musiche une vore origjinâl. Ma provìn a clamâle. Nicole! Nicole! Mandi fruts, la savêso chê di Din don campanon? E fâs cussì. Din don campanon, trê pulzetis sul barcon, une file, une daspe, une fâs pipins di paste, par cheste Pasche al gnoni nin che al è tant bon. Din don don. Din don don. Din don campanon, trê pulzetis sul barcon, une file, une daspe, une fâs pipins di paste, par cheste Pasche al gnoni nin che al è tant bon. Din don don. Din don don. Din don campanon, trê pulzetis sul barcon, une file, une daspe, une fâs pipins di paste, par cheste Pasche al gnoni nin che al è tant bon. Din don don. Din don don. Mandi fruts! Bravissime Nicole, biele jê e bielis lis rosis. E la musiche mi è plasude tantissim. E cumò al è il moment dal me amì DJ Tubet cul so rap. DJ Tubet! DJ Tubet! Mandi biele int! Cjale ce biel puint! Ma sot e je la aghe! DJ Tubet, Sache Burache, scolte ancje chiste, eh! Din don campanon, trê pulzetis sul barcon. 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 Une file, une daspe, une fâs pipins di paste, par cheste Pasche al gnoni nin che al è tant bon. Une file, une daspe, une fâs pipins di paste, par cheste Pasche al gnoni nin che al è tant bon. Din don don. Al gnoni nin che al è tant bon. Din don don. Al gnoni nin che al è tant bon. Din don campanon, trê pulzetis sul barcon. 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 Bravissim DJ Tubet! Cui sa dulà che al à cjatât chel puint maraveôs. Ancje a mi mi ven voie di lâ cun lui. E a vualtris? Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone de bande di Martina. Mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www. www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Ûfs e gjalinis. Un vêr dileme. Mandi bolp, ce âstu? O pensavi, isal nassût prime l'ûf o la gjaline? Puedio judâti? Sigûr, cumò ti conti. Se a nassi par prime e fos stade la gjaline, alore e sarès une assurditât. Zuiâ di platâsi. Stele, tu ti fasis cjatâ se tu ti platis cul profum intor. Ce biel lavôr che o vin fat vuê, Vigji. Ce? Sêstu inrabiât parcè che tu volevis che il Memory al ves lis tôs musis? Oh. Va ben, dai. La prossime volte lu fasarìn cu lis tôs musis. Fruts, bon divertiment cui vuestris zûcs e cu la vuestre fantasie. Maman! Vigji, oh, ce che mi plâs il Nadâl! Mi plâs tant cuant che la nestre cjasute e je plene di lusutis. Ma ce che mi plâs di plui, tu sês tu, vistût di Barbe Nadâl. Fruts, tra lis tantis tradizions che a son ator pal mont, ma che o vin ancje ca in Friûl, a 'nd è une che e pee dute la regjon. Dai, Vigji, prepariti che ti meni a fâ un zîr ator pal Friûl. Vigji, une email. A son sigûr i fruts che nus cjalin di cjase. A volaran vignî vie cun nô. Mandi Daria. Sêstu daûr a lâ a viodi i presepis? Ca tal gno paîs o 'nd fasìn un grandononon cul savalon. Indovine là che o soi a stâ. Maman, Melissa. Mandi Melissa e mandi a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Brave, tu âs induvinât. Presepis fats di len o presepis fats cul corondul de panole? Presepis piçinins o presepis grandonons? Il presepi e je une maniere par rapresentâ la nassite di Jesù Bambin. A son tantis manieris par fâlu. Il mês di Dicembar in Friûl al è une vore speciâl, parcè che al è il mês de magjie e de fantasie. Di fat, artesans e fameis a metin adun presepis di no crodi. E cumò, fruts, anìn a viodint cualchidun. Cui sa se magari o cjatarìn il paîs di Melissa. Cumò o sin a Sudri, in Cjargne. Cjalait, chest al è il grant presepi di Teno, fat dal mestri artesan Gaudenzio Straulino, in, spiçait ben lis orelis, 30 agns di lavôr. Eh sì, fruts, par fâ un presepi i ûl tante pazience. O sin a Perteulis, dongje di Rude. Achì il presepi al è dut un moviment. Sì, fruts, ca ogni 6 minûts a tachin lis animazions dai personaçs dal presepi, lusutis si impiin e musicutis di Nadâl a sunin. E cumò, tornìn in mont, a Pofabri, ca dut il borc al à presepis. Ce atmosfere magjiche! A son ducj fats a man di artesans. Ma ocjo che o vin di cjalâ ben, che a son dapardut, sui barcons, su scjalis, par tiere, sui puiûi. Fruts, o sin a Lignan e induvinait cemût che a fasin ca i presepis. Brâfs, cul savalon. E o pensi che cumò o sin pardabon rivâts intal paîs di Melissa, la frute che nus à mandade l'email. Cjalait ce maravee! Cuissà trop lavôr par fâlu. Oh, ma Vigji? Vigji? Dulà sêstu, Vigji? No saraial miga restât in mont, fruts? Vigji! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts la ombre juste de imagjin colorade, o ben des dôs cjampanutis? Pronts? Vie! L'ombre juste e je l'imagjin numar 3. Viodìn cumò se o sês bogns di cjatâ in 5 seconts ancje l'ombre de ghirlande di Nadâl. Pronts? Vie! L'ombre juste e je l'imagjin 2. Le veviso cjatade? Brâfs! Ultime ombre di cjatâ in 5 seconts e je chê dal pipin di nêf. Pronts? Vie! Vele ca, l'ombre juste e je chê de imagjin 3. Veviso cjatade ancje cheste? Alore o sês super bravonons. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Sante Lucie. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Arts Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. Cidine cidine, su stradis di lune, la sante e cjamine tirant il mussut. Tal zei mil zuiatui pai fruts che le spietin, platâts sot la coltre tal cjalt dal lietut. Un tren par il nini, par Cec un balon, la sclope pal piçul che al puedi fâ il ton. Pe frute chê buine, la biele pipine, pe triste, cinise e un toc di cjarbon. Sante Lucie benedete, la canae usgnot ti spiete, cjape sù il façoleton e la crassigne e il baston. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Dal landri. Mi plâs la sierade, no varès voie di lâ in letarc. Isal parcè che tu ti pierdis i colôrs dal autun e lis fiestis? No, nol è tant chel. Capît. Alore i plats cu la coce, lis cjastinis? No, al è che al è dificil lâ in letarc intal stes landri di Ors. Un animâl moderni. O ai decidût, chest an no larai in letarc. Ma Ghiti, cemût fâstu? E je la nature! No, o ai voie di jessi un animâl moderni. Po folc. No sta preocupâti, Stele, lu puarti jo intal landri. Vigji, dibant che tu mi spieghis cumò. Tu vevis di visâmi se tu volevis restâ po favri, parcè che tu âs dite che tu âs viodût un presepi fat dai gjats. Ancje se a mi mi somee un tic strani. Ma. E vualtris fruts? Vêso par câs viodût presepis particolârs? Bon zîr ator pal Friûl, fruts, parcè che o podedis gjoldi de atmosfere dal nestri Nadâl cu lis vuestris fameis. Maman! ducj. O soi dute emozionade. Mi soi divertide tant in chê volte che o ai viazât cun Vigji par cognossi lis tradizions di Pasche o pe fieste de mame, che o ai voie di fâ un zîr ator pal mont. Vignîso cun nô? Nus coventin une gjachete, un russac e la machine fotografiche. Mandi Daria, o soi Nicoletta e o cjali simpri Maman. O impari ogni volte robis gnovis. Mi contaressistu alc di ce che a fasin tal mont par Nadâl? Maman. Mandi Nicoletta e mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Sì, o soi propit pronte par fâ un viaç ator pal mont cun Vigji. E stant che il moment al è chel just, o larai a dâ un cuc a ce che a fasin par Nadâl intai paîs là che o larai. Prime tape, Norvegje. In Norvegje, lis tradizions cristianis di Nadâl si messedin cun tradizions paganis antighis. Tra chestis, une des plui antighis e strambis e je chê di platâ ducj i manis di scove prime di lâ tal jet la gnot di Nadâl. Daûr di une liende une vore antighe, striis e spirts triscj ae vilie di Nadâl a vegnin fûr par cirî scovis di doprâ par svolâ. Ancje vuê la int e plate lis scovis intal puest plui sigûr de cjase par che no ur es robin. Seconde tape, Venezuela. Chei che a son a stâ a Caracas, in Venezuela, a àn une tradizion di Nadâl une vore origjinâl. In chê dì si à di lâ a messe di buinore sui patins a rodelis. Cheste tradizion uniche e je aromai tant popolâr che tantis stradis de citât a vegnin sieradis par che la int e puedi rivâ in glesie come saetis sui patins e in super sigurece. Tierce tape, Australie. In Australie si fâs fieste pal Nadâl, scoltait fruts, in Istât! Sì! Lis fameis si cjatin in splaze par passâ il 25 di Dicembar denant di une gridele di cjar e di pes. Savêso parcè? Parcè che la Australie e je di chê altre bande dal mont rispiet a nô. E alì al è cjalt cuant che ca di nô al è frêt. E là al è frêt cuant che ca al è cjalt. Ce robis, eh? Al rive ancje Barbe Nadâl, ma no cu la slite, lui al rive cul surf. Intes citâts di Melbourne e di Sydney al ven inmaneât il Carols by Candlelight, li che tantis personis si riunissin di gnot par cjantâ insiemi cjançons tipichis dal Nadâl e a impiin cjandelis par creâ une atmosfere magjiche. Fruts, cumò e je ore di tornâ a cjase. Anìn in Friûl. Ca e je la tradizion par cualchi famee furlane di impiâ il Nadalin, o ben un çoc di len di faiâr, di rôl o ancje di morâr, che al rapresente l'amôr di Jesù Bambin. Il Nadalin al à di restâ impiât fin al prin dal an, duncje par almancul sîs dîs. Se si rive a mantignî il so fûc impiât fin la dì di Pasche Tafanie, o ben ai 6 di Zenâr, al puarte fortune a dute la famee. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Vuê o soi ca cui miei amîs Giulia, Leo e Max. I miei amîs che a son ancje lôr musiciscj come me. E vuê nus insegnaran cualchi peraule gnove par inglês e magari o sunarìn alc insiemi pal Nadâl. Mandi, Daria! Mandi, amîs! Max, ce biel strument che tu âs alì, contimi, ce isal? Chel ca al è il me clarinet, par inglês si dîs clarinet, al fâs part de famee dai lens, woodwinds par inglês. Ce biel! Tu âs sunât Lusôr dal cîl, une bielissime cjançon di Nadâl. Ma, fruts, savêso che ancje il gno strument al fâs part de famee dai lens? Si clame par furlan flaut, ma cemût si disial par inglês? Par inglês si dîs flute. Flute, oh. Giulia, sâstu che chest strument bocognon lu sune ancje gno pari? Al è il liron, ma cemût si disial par inglês? Al è il liron, par inglês bass, e al fâs part de famee dai arcs, strings par inglês. E jo, ti sêstu dismenteât di me? Sigûr che no, Leo, o fasevi dome un scherç. Contimi ce che tu sunis tu. E je la mê trombe, par inglês trumpet, e a fâs part de famee dai otons, brass par inglês. Leo, ma cumò tocje sonâ ben, parcè che o augurìn a ducj Bon Nadâl! Merry Christmas! Oh! Max, ma cemût si disial vonde? Stop! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis balutis di Nadâl che a son ta cheste imagjin. Lis balutis ta cheste imagjin a son 11. Une, dôs, Trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10, 11. Trops pacuts dai regâi viodêso ta cheste imagjin? I pacuts ta cheste imagjin a son siet. Vêso induvinât? Brâfs! Cumò, osservait par 15 seconts ogni detai di cheste imagjin. Po dopo la imagjin e discomparirà e o varês di rispuindi a cheste domande. L'arbul al è decorât cun balutis, flocuts, dolçuts e... A. Campanelis. B. Anei. C. Curisins. La rispueste juste e je chê de letare A. L'arbul al è decorât ancje cuntune campanele. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Operazion. Manecis. Manecis. Bisturi. Bisturi. Ben, cumò o scomencìn a tirâ vie i candîts dal paneton. Sì po, dotôr. Nadâl. Mi ven la aghegole in bocje. Ancje a mi, a Nadâl al è plen di robis buinis di mangjâ. Pastiçs, cjastinis e dolçs. A mi mi plasone la gubane. Sperìn dome che al vanzedi un tocut. Un tocut par chei altris, se tu le viodis tu par prin. Vigji, âstu viodût tropis tradizions diferentis che a son ator pal mont par Nadâl? A mi chê che mi à maraveade di plui e je chê de Australie. Sì, no rivi propit a imagjinâmi di passâ la dì di Nadâl al mâr, in costum di bagn, a cjantâ cjançons popolârs e vilotis e magari ancje mangjant broade e muset. Propit robis di chel altri mont. No mo, fruts? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran